Boh hana sah binatang. Arti jih di segi sie keureubeuen jih. Meunyoe jih peuiba hana sah lagée bunoe, huköm bak binatang hana. Jadi, watée geupeugah, hana sah lah udhiyah. Ha, hana sah jeuet keu udhiyah, arti di segi sie keu keureubeuen jih. Kon hana sah sie, kata sie sah aju. Ha, tapi hana sah keureubeuen tu. Illa min ibilin, kecuali unta. Wa baqarin, leumo, wa ghanamin. Ha, keubiri. Kaméng keubiri. Ha, leumo keubeue. Unta saboh goe, dua boh goe. Ha, nyan rhot mandum. Nyan nyang jeuet tasie keu keureubeuen. Adapun manok, nyan han sah keureubeuen, sie sah hana peue. Sie aju. Jeuet pajoh. Mana sedekah tu? Ka. Iqtisaran alal waridi fiha, karena geusimpan di ateueh nyang datang padanya keureubeuen. Karena keureubeuen nyoe adalah ibadah khasah, makhsusah. Ibadah makhsusah secara muayyanah nyang ka teuteuntu, kon mutlak sadakah, kon mutlak sedekah. Ka khusus. Keureubeuen nyoe adalah khusus, ibadah nyang khusus, maksud bak zati jih. Kon maksud untuk hasil sedekah mantong. Nyoe hasil sedekah mantong hana peue-peue. Nyoe maka na peraturan-peraturan droe, nyoe ibadah nyang ka muayyanah bak droe jih, nyang ka maksudan bizatih, nyoe ka na syarat-syarat. Jadi syarat-syarat takalon lagée nyang ka geubuet lé Nabi. Nabi nyang na geusie keu keureubeuen unta, leumo ngon kaméng. Ma masalah sahabat na geusie nyoe mungkin geukheun ju keureubeuen. Nyan jeuet tamat dali, mungkin na ijtihad keu. Oh, teungku, sahabat jih lôn deungoe na geusie manok, neudeungoe. Neudeungoe. Neudeungoe kon huköm. Nyang huköm lagée lam hadis ju.